guys, assalamualaikum. Hai guys, so welcome to YouTube channel. So di video kali ini aku akan buat squishy tag. So daripada komen, squishy dan kita mulai. Tapi sebelum aku mulai, kalian jangan lupa klik subscribe-nya dulu dan loncengnya diklik dan di like dan di komen dan di share. Ini aku dapat pertanyaannya. Jelek banget tulisannya. So siapa yang mau kredit ke aku yang mau buat squishy tag ini, kredit ke aku ya. Oke, so kita langsung untuk pertanyaan pertama, squishy yang gak slow. Squishy yang gak slow. Squishy yang gak slow. Squishy yang gak slow, aku pilih donat. Ini tuh gak slow gitu. Baliknya cepet kan. Ini tuh anginnya blueberry banget. Ini belakangnya. Ada sprinkle-nya gitu. So lanjut aja untuk pertanyaan kedua. Pertanyaan kedua itu squishy kesayangan. Untuk itu aku pilih ini sih. Ada lagi satu besin. Maaf. Untuk squishy kesayangan aku pilih ini karena ini tuh aku sayang banget guys. Kamu buka. Aku sayang banget dia udah crack aslinya tuh. Udah parah bikin senyaman. Soalnya aku jarang keluar gitu. Just so fans kan guys. Next, lanjut aja ke pertanyaan ketiga. Pertanyaan ketiga, squishy roti tawar. Untuk squishy roti tawar, aku pilih ini soalnya ini tuh roti tawar ya guys. Sorry ya guys, tadi tuh gelap soalnya itu tadi tuh udah Jack Black baru dinyalain jadi ya itulah. Tapi ini roti tawar. The license-nya ini ada 3. So pertanyaan keempat. Untuk pertanyaan keempat, squishy hewan. Untuk squishy hewan aku pilih Tara kucing. Next, pertanyaan kelima. Untuk pertanyaan kelima, squishy unicorn. Karena aku gak punya unicorn, aku ganti bahan karena ini ada unicornnya. Gitu guys. Next, pertanyaan keenam. Pertanyaan keenam itu squishy makanan. Untuk squishy makanan aku pilih ini kue.
So, pertanyaan ke-7. Untuk pertanyaan ke-7, squishy panda. Untuk squishy panda, aku milih ini karena ini panda, guys. Ini lisensinya. So, untuk pertanyaan ke-8, squishy buah aku pilih ini nanas. Squishy nanas. So, untuk pertanyaan ke-9, squishy macaron. Untuk squishy macaron aku pilih ini. So, untuk pertanyaan ke-10 atau untuk pertanyaan terakhir adalah squishy milk. Untuk jatuh. Untuk squishy milk aku pilih ini. Milk. So, segini dulu squishy tag video aku. So, jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. So, bye. See you next time in the next video.